Börn sem dvelja í yfirfullum flóttamannabúðum í Grikklandi skaða sig í örvæntingu og berja höfði í gólf og veggi, segir íslenskur starfsmaður lækna án landamæra. Hann líkir ástandinu við helvíti á jörðu. Innanlands- og millilandaflugi hefur verið frestað eða aflýst í dag vegna veðurs. Mesti ofsinn verður á suðvesturhorninu, Suðurlandi og við Faxaflóa milli 8 og 11 í kvöld. Ríkissjóður verður rekinn með halla á næsta ári og horfurnar eru verri en í fjárlagafrumvarpinu í haust, segir þingmaður Viðreisnar. Útgjöld ríkissjóðs hafi verið aukin of hratt undanfarið. Lögreglan í Malmö leggur nú allt kapp á að finna árásamenn sem skutu 15 ára dreng til bana og særðu annan lífshættulega í gærkvöld. Loðnubrestur annað árið í röð gæti neitt Fjarðabyggð til að draga saman í rekstri sveitarfélagsins. Fyrirtæki urðu fyrir miklu tekjutapi þegar vertíðin brást og heila milljón vantaði í launaumslagið hjá bræðslumönnum. Gott kvöld. Íslenskur starfsmaður lækna án landamæra á grísku eyjunni Lesbos segir að flóttamannabúðir á eyjunni séu helvíti á jörð. Börn noti hnífa til að skaða sig vegna angistar og hræðslu. Árum saman hafa borist fregnir af hræðilegum aðbúnaði í flóttamannabúðum á Lesbos. Nýlega varaði mannréttindastjóri Evrópusambandsins við því að stórslys væri í uppsiglingu. Ástandið hafi versnað enn frekar síðastliðið ár. Finnbogi Rútur Finnbogason hefur dvalið á Lesbos undanfarna 8 mánuði þar sem hann starfar fyrir lækna án landamæra. Þetta er helvíti á jörðu. Það er ekki nóg að borða. Það er mikið ofbeldi og lítið öryggi. Hér á tímabili komu 700-800 á dag. Flutningur til meginlandsins stöðvaði einu algjörlega í sumar. Þannig að hér festast flóttamennir. Ástandið er sérstaklega slæmt í Moriabúðunum. Finnbogi Rútur segir að aðbúnaður þar sé langt frá því að vera mannsæmandi. Þetta eru herbúðir sem voru byggðar fyrir cirka 3000 manns. Þarna eru núna 14.000. Meðal annars eru aðstæðnir ekki bara of lítið pláss og sjúkdómar heldur geð vandamál. Hann segir að sjálfskaði barna sé síversnandi vandamál. Börn noti hnífa til þess að skaða sig vegna angistar og hræðslu og berji höfði í gólf og veggi. Flest séu þau fórnarlömb stríð sem áður bjuggu við eðlilegar heimilisaðstæður. Grísk yfirvöld hafa verið treg til þess að grípa til aðgerða. Fjöldi hjálpar og mannréttindasamtaka er með starfsemi á Lesbos en þau ráða varla við aðstæður. Jafnvel þótt starfsemi yrði aukin. Það er ekki nóg. Það grísk yfirvöld hérna verða að taka að sér stóran meiri hluta af því sem við og aðrir að gera. Þetta ástand mun ekki breytast á næstunni og mun eflaust bara versna. Mikið hvassviðri gengur nú yfir landið og appelsínugul viðvörun er í gildi fyrir Suðurland og Faxaflóa í kvöld. Spáð er suðaustan roki og rigningu með vindkviðum yfir 40 metrum á sekundu við fjöll. Í slíku veðri getur verið varasamt að vera á ferð og auknar líkur á foktjóni. Á veginum undir Hafnafjallinu síðdegis náði vindurinn 37 metrum á sekundu í kviðum. Veðrið hefur haft veruleg áhrif á samgöngur, einkum flug. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, það er búið að aflýsa mörgum flugferðum í dag. Já, hér á Reykjavíkurflugvelli er svona heldur rólegt en það hefur öllu innanlandsflugi frá því klukkan 2 í dag verið aflýst. Þetta hefur líka haft áhrif á ferðir Strætó, en það hefur legið niður utan höfuðborgarsvæðisins. Og það sama á teiningnum með millilandaflug. Jú, brottverum frá Keflavíkurflugvelli, þeim var ýmist seinkað eða þeim aflýst hádegi í dag. Flugferðum til landsins í kvöld hefur eins og eru margar á áætlun, hefur líka verið seinkað eða er aflýst og í rauninni er haugur flugferða núna kominn til að nýta þetta bil núna áður en veðri versnar aftur. En hafa borist tilkynningar tjón eða ökumenn í vandræðum? Björgunarsveitamenn í Grindavík voru kallaðir út á 5. tímanum í dag þegar þakklæðning fór að losna af húsi. En fyrir utan það þá er ekki komin til þess að hringja við þurft í björgunarsveitir. En hér hjá mér er Theodór Freyr Hervarsson. Theodór, hvar er veðrið verst og hvenær verður það verst? Já, það hefur nú svona verið verst hérna á suðvesturhorninu en verður auðvitað slæmt víða land nú í kvöld. En suðvesturhornið er nú svona að taka svona mesta skellin í þessu.
Það þegar byrjað að bæta í vind hér á suðvesturhorninu og viðbúið að það verði í hámarki veðri hérna milli 8 og 10 11 í kvöld. Við getum hæglega séð að vindkviðu vera að fara yfir 40 metra á sekundu svona á þessum þekktu óveðurstöðum eins og undir Hafnarfjalli, Kjalarnesi og jafnvel undir Eyjafjöllum. Hvenær gengur veðrið niður? Ja, það byrjar að ganga niður 10 11 í kvöld og það sljákkar mjög hratt á veðrinu þá hér suðvestanlands en seinna síðan í öðru landshlutum. Þannig að nóttin fer í það. Takk fyrir þetta Theodór og skulum segja gott hérna frá Reykjavíkurflugvelli og við höldum áfram að fylgjast með veðrinu á rúf.is og í útvarpi. Já, takk fyrir það, Ingvar. Slæmt að sjá 15 milljarða fjár auka laga frumvarpinu, bætast við útgjaldaaukningu sem þegar var orðin og mikil, segir þingmaður Viðreisnar. Hann segir að of hratt hafi verið farið og að ríkissjóður lendi í afkomu vanda og verði rekinn með halla á næsta ári. Stærstu einstöku útgjöldin samkvæmt fjáraukalaga frumvarpinu sem birt var í gær eru 7,6 milljarða króna til ábyrgðasjóðs launa vegna falls WOW air og 5,4 milljarðar til að bæta afturvirkar skerðingar til ellilífeyrisþega sem Landsréttur dæmdi ólögmætar. Oddný G. Harðardóttir Samfylkingu sagði kvöldfréttum útvarpsins að óásættanlegt væri að þeir sem treyst á greiðslur almannatrygginga skuli ekki fá kjarabætur í fjáraukalaga frumvarpinu á sama tíma og lægst launaða fólkið hafi fengið sérstakar kjarabætur. Þorsteinn Víglundsson Viðreisn segir að miðað við versnandi efnahagsforsendur á árinu komi frumvarpið ekki á óvart. Það eru þetta slæmt eins og að sjá að hér eru þó áætluð útgjöld þessa árs að aukast 15 milljarða til viðbótar við útgjöldaaukningu sem þegar var orðin mjög mikil. Á næsta ári sé svo spáð minni hagvexti en áður hafi verið gert ráð fyrir. Þar að leiðandi eru verulega breyttar forsendur með fjárlagavinnuna fyrir árið 2020 frá því fjárlagafrumvarpi sem var lagt fram í haust og við sjáum að afkomu horfur ríkissjóðs á næsta ári að versna talsvert og gert ráð fyrir að ríkissjóður verði rekinn jafnvel með nokkuð myndalegum halla þannig að ég held að við séum að sjá afleiðingarnar því raun og vera að það hafi verið farið of bratt í útgjaldaaukningu ríkissjóðs á undanförnum árum og ríkissjóður að lenda í bara töluverðum afkomu vanda út af því. 15 ára drengur lést af sárum sínum eftir skotárás í Malmö í Svíþjóð í gær. Annar drengur sem einnig á táningsaldri særðist lífshættulega í árásinni. Enginn hefur verið handtekinn vegna málsins. Skotárásin var gerð á pítsustaði í Malmö rétt eftir klukkan 9 í gærkvöld. Tveir drengir á táningsaldri voru fluttir á sjúkrahús. Annar þeirra sem var 15 ára lést af sárum sínum. Hinn særðist lífshættulega og liggur enn á sjúkrahúsi. Löggæsla hefur verið aukin í Malmö en það hefur árásin vakið mikinn óhug meðal borgarbúa. Fjöldi fólks kom saman við veitingastaðin í dag og vinir drengsins sem lést lögðu niður kerti og blóm. Enginn hefur verið handtekinn vegna málsins en lögreglan í Malmö leggur allt kapp á að finna árásamennina. Aðeins 6 mínútum áður en skotárásin var gerð varð öflug sprenging í öðru hverfi borgarinnar. Engan sakaði en bifreið gjör eyðilagðist. Lögregla segir of snemmt að segja til það hvort atvikin tengist en hefur boðað frekari upplýsingar á blaðamannafundi á morgun. Loðnubrestur á síðustu vertíð hefur valdið sveitarfélögum og fyrirtækjum og starfsfólki miklu tekjutapi. Dæmi eru að árstekjur þeirra sem starfa í fiskimjölsverksmiðum hafi lækkað meira en milljón. Vísbendingar eru að næsta vertíð geti einnig brugðist og framkvæmdastjóri síldarvinnslunar vill að stofnin verði rannsakaður frekar. Loðnan ekki bara mikilvæg til veiða heldur líka mikilvægur hlekkur í vistkerfi sjávar en það fæða annarra tegunda. Hún veit þegar hún býr sig undir að hrygna, þéttir sig í torfur og gengur réttsælis í kringum landið. Miklar sveiflur eru í stofninum en heildarafli hefur farið minkandi. Á hverju ári leitar Hafrannsóknastofnun að loðnu og þrátt fyrir mikla leit í fyrra fannst ekki nægjanlega mikið. Loðnuveiðar og veiðar á öðrum uppsjávartegundum skipta miklu máli í Fjarðabyggð og ekki síst hér á Fáskrúðsfirði þar sem loðnuvinnslan starfar. Loðna hefur verið veitt við Ísland samfleytt frá árinu 1963, þangað til nú. Samkvæmt aflareglu á að skilja 150.000 tonn af kynþroska loðnu eftir til hrygningar. Mælingar gáfu til kynna að það myndi ekki nást og því voru engar veiðar leyfðar á síðasta fiskveiðiári. Fyrstu mælingar fyrir yfirstandandi fiskveiðiár gefa heldur ekki tilefni fyrir svokallaðan upphafskvóta. Loðnan farin að dreifast meira til vesturs og ekki vitað af hverju minna af henni kemur til hrygningar. Eftir áramót verður aftur leitað að loðnu og þá kemur endanlega í ljós hvort það verður loðnubrestur annað árið í röð.
Loðna hefur verið næst mikilvægasta útflutningstegundin og eftir þorski. Útflutningsverðmæti síðustu loðnuvertíðar var næstum 18 miljardar króna og hefur verið mun meira. Loðnubresturinn hefur líka áhrif á fyrirtæki sem þjóna sjávarútveginum. Í Hampiðjunni, áður fjarðaneti í Neskaupstað, hefur undirbúningur fyrir loðnuvertíð verið undirstaðan í vinnunni seinni hluta árs. Nú hefur ekkert þurft að gera við næturnar og sama staða í Egarsund á Eskifirði. Þar hefur loðnuvertíðinni fyllt vinna fyrir 10 manns í 3-5 mánuði. Egarsund metur tekjutap sitt 130 miljónir króna. Í Tandrabergi löndunarþjónusta og í Neskaupstað smíðar fyrirtækið vörubretti undir frosinn fisk. Tekjutapið var 40-50 miljónir og við hittum stjórnendur á skrifstofinni þau hafa þurft að segja upp fólki. Megnið af tekjunum okkar að koma inn í kringum loðnuvertíðina og svo makrilvertíðina og síldarvertíðina. Þannig að þegar eina þessi vertíðum að bregðast, hvað þá tvö ári röð, þá verður þetta pínu erfitt. En ég ætla að leifa mér að vera bjarsýtt, það hefur aldrei skeð að loðnubrestur hafi verið tvö ári röð. Það má svona segja að loðnubrestur hafi kannski verið á 10 ára fresti, en hann aldrei verið tvö ári röð. En það verður alvarlegt að það verður. En við skulum vona. Loðnan gengur meðfram suðurströndinni og á leiðinni aukast hrognin í kvenfiskinum og leið verðmætið. Loðnan frist, hrognafull, en hrognin líka kreist úr og unnin sér. Þá loðna líka brædd í mjöl og lýsi. Hjá loðnuvinnslunni á Fáskrúsfirði hafa febrúar og mars farið að stórum hluta í veiðar og vinnslu á loðnu. Nú hefur dauði tíminn verið nýttur í viðhald og ýmis verk sem setið hafa á hakanum. En á meðan engin yfirvinna. Þetta einhver tekjulækkun, 10-20% sem myndi segja kannski rúm milljón hjá sumum, meira og minna hjá einhverjum. Hefur svona haft kannski líka áhrif á lausa fólk sem hefur komið hérna inn á vertíðarnar og stólað á þetta. Minkandi tekjur þýða minna útsvar til sveitarfélagana. Skýrsla sem gerð var fyrir samtök sjávarútvegs sveitarfélaga sýnir að 5 sveitarfélög hafa orðið fyrir tekjutapi vegna loðnubrestsins. Mest var tapið í Fjarðabyggð, 280 milljónir. Hefur þetta haft einhver áhrif á framkvæmdir eða þjónustu sveitarfélagsins? Það þannig að tekju áallinn sveitarfélagsins er mjög varfærin. Og hérna svo hafa líka þessi sterku félög sem hér eru reynt að bregðast við með einhverjum hætti. Þannig að við höfum svo sem ekki orðið að blása án innan stóra frangandi, nei. En hvað gerist ef þetta endur tekur sig? Ég þá þurfum að fara að draga saman í rekstri sveitarfélagsins. Við getum ekki endalaust gert þetta, ekki nema að koma eitthvað annað til. Hjá síldarvinnslunni í Neskaupstað minnkuðu verkefni og einnig launagreiðslur. Fyrstu 3 mánuði ársins lækkuðu launagreiðslur 35% miðað við sama tíma í fyrra. Fyrir fyrirtækina þá náttúrulega þetta kannski hlutfalli bara svipaðu tekju, 30% tekju samdráttur vegna loðnu. Eða auðvitað erum við ekkert að barma okkur mikið, við erum að koma út mjög góri makrílvertið, það var aukning á makrílkótum á milli ára. Við vorum í mjög góðum mörkum í mjöl og lýsi. Veiðar og vinnsla á síld gengur vel, þannig að það margt jákvætt líka þó að það ekki byrjað vel og þá árið búið að spilast ágjörlega. En auðvitað það líka áminning á íslensk stjórnvöld og á okkur að við þurfum að rannsaka hennar loðnustofn mun betur. Það þarf einfaldlega meiri fjármuni. Það kostar stundum pening að búa til pening. Er það hætt á því að loðnan sé þarna en við bara finnum hann ekki að því við rannsökum ekki nóg? Hafið stórt og þó svo að við höfum ekki náðu utan loðnustofnun á síðustu vertíð, það var enginn sem segir að hún hafi ekki verið þarna. Það að breytast eitthvað í göngumunstri loðna sem þarf að rannsaka og koma að stað. Því að loðnan einn undir stöðu stofn í lífríki hafsins í kringum okkur, þannig að þess þá heldur að leggja aukna áherslu á rannsaka þann stofn. Kjörstöðum var lokað á Spáni nú klukkan 7. Búist við fyrstu tölum í þingkosningunum klukkan 8. Samkvæmt skoðanakönnunum verður sósíalistaflokkur Pedro Sánchez forsætisráðherra áfram stærsti flokkurinn á þingi. Þetta eru 4. Þingkosningarnar á Spáni á jafn mörgum árum. Síðast var kosið í apríl og þessu ári. Þá fékk sósíalistaflokkurinn einnig mest fylgi. Hann náði ekki að mynda starfhæfa ríkisstjórn og því var kosið aftur í dag. Ef skoðanakannanir gefa rétta mynd af niðurstöðum er útlit fyrir að enn og aftur reynist erfitt að mynda ríkisstjórn á Spáni. Hvergi á Norðurlöndunum eru hlutfallslega fleiri konur sem gerast sekar manndráp en á Íslandi. Þetta leiðir ný samnorræn rannsókn í ljós. Þá hlutfall líkamsárása án vopna sem leiða til andláts hæst hér á landi. 107 manndráp voru framin á Íslandi frá aldamótunum 1900 fram til 2016. Nærri helmingur var framin eftir 1990.
Nú hafi þessi manndráp hér á landi verið borin saman við manndráp annars staðar á Norðurlöndunum. Þegar við berum saman Norðurlöndin þá er Ísland og Noregur með lægsta tíðni af manndrápa. Finnland hefur sérstöðu þegar kemur að manndrápum því þeir eru nærri 2 á hverja 100.000 íbúa að jafnaði á ári. Á Íslandi eru þau 0,5. Rétt er að geta þess að hryðjuverkin í Útey eru ekki með í norsku tölunum. Í Finnland eru manndráp algengust í dreifbýli en annars þar á Norðurlöndunum eru höfuðborgir hættulegastar. Algengast er að þessi mál er stað innan veggja heimilisins. Það er að segja inn á heimili í annarkvort brotaþola eða gerenda eða þriðja aðila. Hér á landi eru flest manndráp á nóttunni en í Finnlandi á kvöldin. Hér eru flest manndráp á sunnudögum en annars þar á Norðurlöndum á laugardögum, nema í Danmörku þar sem flest manndráp eru á miðvikudögum. Ísland og Finnland skar sig svolítið úr í áfengisneyslu. Við erum hæst tveir þriðju af málunum voru undir áhrifum áfengis á Íslandi og einn mjög hátt hlutfall í Finnlandi. Eins var hærra hlutfall milli maka eða fyrir maka í Danmörku og Noregi versus á Íslandi og hinum Norðurlöndunum. Komi kannski svolítið óvart. En hverjir drepa? Karlmenn eru mikill meiri hluti þeirra sem fremja morðið að deyða. Þó er athyglisvert að skoða hlutfall kvenn morðingja. Hér á landi það hæst á Norðurlöndunum. 17% þeirra sem gerast sekuð manndráp á Íslandi eru konur en aðeins 9% í Svíþjóð. Hér eru karlmenn stærsti hluti þeirra sem falla fyrir annarra hendi eða rúm 70% en rétt rúmur helmingur í Noregi. En hver eru morðvopnin? Hnífur eða einhvers konar eggvopni eru algengasta morðvopnið. Skotvopni var beitt í 8% tilvika hér á landi en þrisvarsinnum oftar í Svíþjóð. Ísland sker sig úr fleiri hluti. Þann eru líkamsárósir án vopna algengara banamein hér en annars staðar á Norðurlöndunum. Það er banamein í 34% manndrápa hér en aðeins 16% tilvika í Svíþjóð. Það eru þá oft eins og kyrkingar og þess áttar. Aðstoðar hafnarstjóri Faxaflóahafna segir landfyllingu við Laugarnestanga ekki ógna áætlunum vernd tangans. Þá spilli framkvæmdirnar ekki útsýni til Viðeyjar. Unnið að framkvæmdum við rúmlega 2 hektara landfyllingu austan Laugarness á vegum Faxaflóahafna. Efnið sem notaður í hana að mestu leyti fengið frá framkvæmdum við nýjan landspítala eða 200.000 rúmmetrar af alls 375.000. Okkar hugsun var sú að hér gætu komið svona aðalstöðvar Faxaflóahafni í framtíðinni. Fyrir okkar skrifstofuhald, hafnsögu og vestæði og bækistöð. Jón segir að nýja landfyllingin hafi engin áhrif á það hvar skemmt fyrir að skip leggjast að bryggju og þá hafi framkvæmdirnar ekki áhrif á áætlanir vernd Laugarnestanga. Ég sé það nú ekki alveg því að þessi fylling er öll utan Laugarness og utan verndunar og friðunarsvæðis. Hún er mikið til í hvarfi frá Laugarnessinu en það er alveg rétt að hérna út á enda á Laugarnessinu geta menn séð að þessu svæði. Þá hafi landfyllingin ekki áhrif á útsýni til Viðeyjar. Hér mun engar stórar byggingar rísa. Þetta er ekki nein stórhýsi eins og þú sér við hérna Sæbrautina. Þetta er alls ekki svo. Og þessi fylling hér yrði að talsverðum hluta til bara opið útvistarsvæði. Hérna yrði gönguleiðir með frá ströndinni og útsýni og göngusvæði fyrir opin almenning eins og til dæmis hér frágangur hjá okkur við Skarfagarðinn og fleiri stöð. Bæjarstjórinn í Ölfusi áætlar að íbúa fjöldi í sveitarfélaginu muni alltaf þrefaldast næsta áratug. Það rís nú fyrsta fjölbýlishúsið í 2 áratugi á metraða en það kemur tilbúið til uppsetningar frá Rúmeníu. Fleiri sóttum lóðir en fengum þegar 32 lóðum var úthlutað í Norðurhraunshverfi Þorlákshöfn miðjan október. Lóðirnar voru auglýstar á þriðjudegi og voru þær allar farnar á fimmtudegi þar sem draga þurfti á milli umsókna í nokkrum tilvikum. Þessi mikli áhugi kom bæjarstjóranum ekki óvart. Íbúum í sveitarfélögunum umhverfis höfuðborgarsvæðinu hafi fjölgað umtalsvert á liðnum árum og síðan fram á enn frekari fjölgun á næstu árum. Íbúar í Ölfusi áramót voru 2200 talsins. Við verðum með svona 6-7% íbúafjölgun hér í Ölfusi núna árið 2019. Við reknum að hún verði ívið meira á næsta ári. Það við þurfum að ráða við fjölgununa og teljum okkur ráða við svona 6-8% á ári. Og kjör stærð á þessu sveitafélagi væri svona 4-6 þúsund íbúar og ég tel að þetta sveitafélagi verið komið þangað á svona 8-10 árum.
Þessari fjölgun fylgir mikil innviðauppbygging, svo sem gatnagerð og stækkun skóla og leikskóla, sem áætlað að ráðast í á næsta ári. Ellið ekki vafa að hagstætt íbúðaverð spili stóran þátt. Húsnæðiskostnaður bara eins og skattur. Og ef það munar til dæmis 18 milljónum á lóð fyrir innbýlishús hér í Þorlákshöfn og í Reykjavík, að þá eru þetta greiðslubyrði á 25 ára láni upp á 150 skall. Þetta eru 45 milljónir á húsnæðislánum til 25 ára og fólk getur notað 45 milljónir mun betur heldur en að greiða það beint til hins opinbera. Fjölbýlishúsið hér fyrir aftan mig er ekki eingöngu merkilegt fyrir það sakir að þetta er fyrsta fjölbýlishúsið sem rísir í Þorlákshöfn í hartnær 2 áratugi, heldur er byggingaraðferðin ansi nýstárleg. Burðarvirki hússins eru stálprofíl, allt húsið forunnið í Rúmeníu og því þarf eingöngu að skrúa það saman þegar hingað komið. Það tekur 2 vikur en allt ferlið tekur 4 mánuði. Verktakinn segir að með þessu móti megi lækka byggingakostnað umtalsvert. Við erum að fara að byrja hérna rétt fyrir aftan á blokk sem er 3 hæða, lyftublokk. Þar eru við með bæði stúdíó, 2, 3 og 4 herbergi íbúðir sem eru á bilinu frá rúmum 10 milljónum og upp í tæpar 30. Jón Valur segir að húsið standist allar þær kröfur sem gerðar eru til bygginga á Íslandi. Efnið sé óbrennanlegt og mygla festist ekki í því. Það er íslenski verkfræðingar sem að yfirfara allar tekningar og í Rúmeníu það eru jarðskjálftastæðlar, Rúmeníu eru hærri heldur en á Íslandi, þannig að þeir eru svo sem vanið því. Með því að kortleggja skipsflök má sjá að Eyrarbakki var lengi aðal kaupstaður landsins, segir fornleifafræðingur. Hann áætlar að 1000 skip liggi á hafsbotni undan ströndum Íslands. Ragnar hefur undanfarin ár unnið að því að kortleggja skipsflök á grunnsævi við Íslandsströndur. Ég náttúrulega fyrst og fremst að reyna að fá hugmynd fjöldaskipsflök og það ger ég gegnum heimildavinnu, vinnum með ritaðar heimildir. Og Íslendingar voru náttúrulega svo góðir í að skrifa og þannig að þeir lýsa oft skipsskaðanum hvað margir farast en gefa líka landfræðilega staðsetningu. Þannig fær Ragnar vísbendingu á hvaða slóðum hann gæti fundið skipin. Við tekur leit og svo rannsóknum varðveislu þeirra með ýmsum tækjum og köfun. Kortlagning skipsflaggana getur varpað ljósi á breytingar í tímans rás. Martin bendir til þess að höfuðstaður Íslands alveg fram á, aðal kaupstaður Íslands fram á, við getum sagt fram á 19. öld sé Eyrarbakki. Því að það er til dæmis stór skipakirkja og kaupskipa og fyrir utan Reykjavík er ekki sami fjöldi. Rannsóknin nær aðeins til stórra þilfarskipa, en þrátt fyrir það er fjöldi þeirra mikill. Frá 1200 og fram á til 1920 er ég komið 400 skip sem gáðu landfræðilega staðsetningu, þannig að ég gat staðsett þau. Heildina, þá myndi ég halda að frá landnámi að þá getum við alveg áætla að það sé hafi farist við Ísland á grunnsævi, svona 1000 gróft áætla og þau gætu jafnvel verið fleiri. Nánar verður fjallað rannsóknir Ragnars í Landanum 8:00. Vigdís Finnbogadóttir, fyrirverandi forseti, segir að barnabók kjör hennar sé góð leið til að útskýra og kynna fyrir börnum hversu mikil tímamót það vorum að kona var í fyrsta sinn kjörinn forseti í lýðræðislegum kosningum. Mikið og margt hefur verið skrifað Vigdísi Finnbogadóttur, bækur og fleira. Rán Fríjöning hefur skrifað bók fyrir börn sem segir söguna fyrsta lýðræðislega kjörna kvenforseta heims. Rán segist hafa notið aðstoðar Vigdísar við gerð bókarinnar. Og við hittumst nokkru sinnum í ferlinu, svona blá byrjun og svo fekk ég að heimsækja hana og kíkja hans og njósna þess í stofinu og svo leis og svo hittumst við svolítið í lokin líka þar sem hún hjálpaði mér mjög mikið að gera þetta enn betra. Fjöldi barna þekki nafn Vigdísar en það er ekki víst að þau, hvað þá önnur, börn gerir sér grein fyrir tíðendunum og tímamótunum sem urðu þegar Vigdís var kjörin. Vigdís segir að bók sem þessi sé ágætt leið til að gera börnunum grein fyrir því hvað þetta þýddi. Þess vegna er þessi bók svo ágætt að við getum verið hreykin að því, ég vissi ekki sjálf að ég verið fyrst í heiminn, en við getum verið hreykin að því að það gerir sinna heim á Íslandi, að ein þjóð, heil þjóð, treysti sér til að kjósa konu. Og mér finnst það alltaf verið svo gott fyrir ungar stúlkur, úr því hún getur það, þá get ég það. Sögun er fyllt nokkuð vel í bókinni og nefnd ýmis atvik í ferlinu eins og til dæmis þegar áhöfn vestfisks togara skoraði á Vigdísi að bjóða sig fram. Hún segir að bókin sé skemmtileg og í henni sé margt sniðugt. Til dæmis er svo það sem ég stendur framan Alþingishúsið að taka við embættinu, þá heyrist Jón Sigurðsson segja, við erum mótmælum þessu ekki.
Pönduhúnar sem fæddust í Þýskalandi fyrir tveimur mánuðum sáu hvor annan í fyrsta sinn frá fæðingu á dögunum. Ástæðan ekki svo að þeim hafi verið haldið aðskildum, heldur eru þeir nýbúnir að fá sjón. Húnarnir virtust ánægðir með það sem þeir sáu þegar þeim var leyft að leika sér saman. Þeir eru byrjaðir að skríða og fá væntanlega að kíkja úr híbýlum sínum með móður sinni fljótlega á níu ári. Pöndurnar eru þær fyrstu sem fæðast í Þýskalandi. Aðeins eru tæplega 2000 fullorðnar pöndur eftir í heiminum. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum á sunnudegi. Það var mikið undir þegar Liverpool og Manchester City mættust í toppslagnum í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta Anfield í dag. Við kynnumst betur bestu þríþróttakonu Íslands. Fyrst var ég ekkit mjög spennt af því ég held að þetta væri bara Ironman sem svona alveg þú veist 10 tíma keppnir. Og Íslendingar börðust í meistaradeildinni. Fyrstu landsleikirnir í bandi á heimavelli og já, stormsveitarmenn allt í íþróttum á sunnudegi er handan við hornið. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Börn sem dvelja í yfirfullum flóttamannabúðum í Grikklandi skaða sig í örvæntingu og berja höfði í gólf og veggi, segir íslenskur starfsmaður lækna án landamæra. Hann líkir ástandinu við helvíti á jörðu. Innanlands og millilandaflugi hefur verið frestað eða aflýst í dag vegna veðurs. Mesti ofsinn verður á suðvesturhorninu Suðurlandi og við Faxaflóa milli 8 og 11 í kvöld. Lögreglan í Malmö leggur nú allt kapp á að finna árásamenn sem skutu 15 ára dreng til bana og særðu annan lífshættulega í gærkvöld. Rétt í þessu greindi lögreglan frá því að atvikið náðist á öryggismyndavél en vildi ekki gefa frekari upplýsingar rannsóknina. Ríkissjóður verður rekinn með halla á næsta ári og eru horfurnar verri en í fjárlagafrumvarpinu í haust, segir þingmaður Viðreisnar. Útgjöld ríkissjóðs hafi verið aukin of hratt undanfarið. Loðnubrestur annað ári í röð gæti neitt Fjarðabyggð til að draga saman í rekstri í sveitafélagsins. Fyrirtæki urðu fyrir miklu tekjutapi þegar vertiðin brást og heila milljón vantaði í launaumslagið hjá bræðslumönnum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. En rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa þennan fréttatíma í Rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Á Rúf í kvöld. Landinn er þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast víða og hittir fólk sem að gera margt áhugavert og skemmtilegt. Kvöldi fyrir innrásina sást til ræðismanns þjóðverju Íslandi, Werner Gerlach, hér við höfninni Reykjavík með kíki. Fyrir alla muni er þáttaröð það sem heimur íslenskra sögu og sagna er kannaður í gegnum staði og muni sem tengjast sérstaklega.